Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:55 p.m. Mapay nga kulop sa aton nga tanan. Adian aton mga balita sa yana nga pangurason. 288 estudyante sa Northwest Samar State University nakakarawat cash for training stipend. Pamatian tan detalye matikang Kansuzat Pretensyo. Radyo Pilipinas Report. Malipayon ang 288 nga mga estudyante sa Northwest Samar State University o NWSSU sa Calbayog City mahuman makakarawat sa tag 2,260 nga cash for training stipend. Katumbas ini sa nera na human nga 5 kaadlaw nga capability building activity ilarom sa DSWD Tara Basa Tutoring Program para sa mga tutors nga Youth Development Workers o YDWs. Sumala sa DSWD, pinaagi sa sini nga programa na padangat ang kinaadman ngan pinansyal nga bulig sa mga partisipante agud mas maging andam sera sa 20 kaadlaw nga implementasyon sa tutorial ngan parenting sessions nga pagtitikangan sa tiarabot nga Abril 20, 2026 sa probinsya sa Samar. Dugang pa, labot sa cash for training stipend, makakarawat paghihapon ang mga tutors ngan YDWs sen cash for work stipend kabalyo sa nera 20 kaadlaw nga pagserbisyo. Ini nga inisyatibo nagpapakusog san papel san kabataan como aktibo nga kabahin san kabataan sa bagong Pilipinas. Para sa bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. 47 nga panimalay sa Danau 2 makakabenepisyo sa bag-o nga sanitation project sa LGU Calbayog ngan Rotary Club of Calbayog. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretensyo. Radyo Pilipinas Report. Magkakaurusa ang Rotary Club of Calbayog ngan ang LGU Calbayog agud mapauswag ang kamutangan san sanitasyon sa Barangay Danau 2. Ginpinal na nera ang plano san proyekto sa usang meeting kaupod si Mayor Raymond Uy kundi in target maghatag sa septic tanks, centralized sewer system ng toilet bowls para sa 47 nga panimalay o 169 nga residente. Suportado ini sa Rotary District Grant nga ginbubuligan liwat sa Barangay Council sa Danau 2 ngan City Health Office agud masiguro ang epektibo ngan padayon nga implementasyon. Panuyo sa proyekto nga mapalapad ang access sa husto nga kasilyas ngan mapauswag ang hygiene practices sa komunidad. Sumalasan mga opisyal, pinaagi san sini nga paniguro nga kolaborasyon, ginlalaygay ang mas limpyo, mas luwas ngan mas maupay nga libong para sa mga pamilya sa Danau 2 ngan sa bugos nga syudad san Calbayog. Para sa bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Sa katapusan nga balita, 100,000 pesos nga kantidad sa mga kagamitan pagpangisda gin-turn over sa asosasyon sa San Jose, Northern Samar. Gin-turn over sa tulungan ng iba't ibang sektor para sa bagong Pangarap Association usang asosasyon sa San Jose, Northern Samar ang mga kagamitan pagpangisda nga nagkakantidad 100,000 pesos. May ada mga tools, ekipahe, ngan mga makinarya nga ginalauman makakabulig sa era operasyon ngan mapahataas ang produksyon. Ilarom san Barangay Livelihood Empowerment and Sustainability Program ang bulig ang kabahin san padayon nga paningkamot san gobyerno probinsyal nga maghatag suporta sa mga community-based nga mga organisasyon pinaagi san paghatag kinahanglanon nga mga materyales agud magpadayon ug mapakusog ang era panginabuhi. Mapapakusog ang kapasidad san asosasyon, mapapauswag ang kita ug makakabulig san pankabugusan nga pag-uswag san komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.
Inang kabugsan sa aton mga balita sa ina nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog para sa news updates. Masunod na ang programa, Huwan Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito Balvas para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na news